Keitou duavata ena vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na Tamai keitou mai lomalagi, ena vuku ni rarama ni tou Kalou ko ni sa sobuta tiko mai vei keitou na loqi tabu sara mai lomalagi. Emosi na kena wase 4 ena tikina e 7 ni kaya neimami Kalou, ni na uca ena lutu ga e dua na vanua, ena dua tale na vanua ena sega. Ena keitou vakadinadinataka neitou Kalou ena vale tabarua mai Jerusalemi, e a duadua ga na vanua lutu kina na uca. Dina neimami Kalou ni ra vakatabua tu na kavitu ni siga era na vei o Jerusalemi taucoko, era sega ni vakaivotavota na uca. Turaga, ena veika e yaco na veigauna sa oti, Turaga, e lesoni vakalevu vei keimami na ivakataotioti ni gauna. Turaga, o ni kaya, Turaga, o ni na vakatauca na nomuni vosa me vaka na uca. E neimami Kalou, keitou vakavinavinaka, Turaga, ni keitou rawa ni vakaivotavota tiko, Turaga, ena rarama e veivakurabuitaki. Keitou vakila ga neitou Kalou ni lutu tiko mai na loqi tabu sara mai lomalagi. Turaga, ni teguca na bula vakayadudua e tekiduru vei kemuni na yakavi nikua, me na rawa vei keimami, Turaga, me keimami na ciqoma me na lutu na kena qele donu, Turaga, na nomuni vosa, me rawa ni na kadre, me na tubu, me na vua. Turaga neitou Kalou, keitou sa kila ni sa vinakata, Turaga, mo ni sa tamusuka na isevu me biu na nomuni lololo. Ia Turaga, keitou sa tataunaka ka masulaka na neitou bula vei kemuni, kerekere ni liutaki keitou, kerekere ni vakarautaki keitou, me rawa vei keitou, Turaga, me keitou isevu tiko vei kemuni neitou Kalou ena ivakataotioti ni gauna oqo. Sega ni guilecava na veivuvale kece era vakatabua tiko, Turaga, na nomuni siga nikua. Turaga, era na nomuni, era kilai kemuni, Turaga, era na rogoca na domomuni, era na muri kemuni. Turaga neitou Kalou, baleta ni tu tale tu eso neitou Kalou, e kaya vaqo na nomuni vosa ena Joni kena wase 10, era na hirelings. Era oqo era kama me katubaleka. Era oqo era vakatawana ga na nodra taga. Neitou Kalou, keitou nanumi ira tiko, Turaga, na neitou lewe ni vuvale kece sara. Na veisoqosoqo lotu era vakatabui tiko na siga nikua, era lewena tiko neitou Turaga, keitou nanumi ira tiko na masu. Vukei ira, Turaga, me ra vakasaqaqara tale ga, me vaka ni o ni sa veivakalougatataki kina vei keitou, keitou vakasaqara, o ni na kaya keimami na kunea. Masulaki na nodra bula vei kemuni. Vakavinavinaka vakalevu, Turaga, na nomuni veivakauqeti vei ira na nomu era se qai lako vakadua tu mai ke nikua. Masulaka tiko na nodra bula vei kemuni, vaka kina na neimami bula vakatautauvata mo ni na veiliutaki. Kerea na veituberi ni Yalomuni na Yalo Tabu. O au na tamata ivalavala ca, noqu Kalou, kerekere ni tara, ni kauta mai na qilaiso katakata, ni tara na tebe ni gusuqu, me na rawa ni bokoci na noqu ivalavala ca. Me rawa ni dua me na vakaligiligi, me vakarokorokotaki tiko na nomuni siga tabu vinaka nikua kei na veisiga ena neitou bula, kemuni duadua ga na neitou Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni rogo masu. Vosoti keitou vakadua tale ena neitou malumalumu. Vakaduavatataki iratou tiko kei iratou na luvei keitou, Jisu na isoro kei vakabula. Emeni. Nodatou iVola Tabu. Kerekere me tou lako ena ivola ni Vakatekivu. Nodatou iVola Tabu ena ivola ni Vakatekivu, tou tomana tale tiko kina na nodatou vuli. The role of Islam in Bible prophecy. E? Keitou raica, tou vakadinadinataka, keitou kece na dabe tiko qo, ni na matanitu sa veiliutaki tiko nikua, e veiliutaki tiko kina o ratou na cava? O ratou na Musulomani. Vakabauta kevaka iko na taroga e dua, ena tautauvata kece ga na noda sau ni taro se vei. E? Ka vakabauta ni tou vakadinadinataka kece tiko oya. E? Tou sa vulica tiko mai na mataka nikua, e vica na symbol ena iVola Tabu ko e vakatakarakarataka na matanitu o cei? Musulomani. Dua, rua, tolu, va. Sega wale ga ni va, e levu sara tale tiko. E? The angry horse, ya tale ga dua na ka ratou kilai kina ratou na Musulomani, kevaka ko via note-taka sobu. E? Ratou kilai tale tiko the angry horse. E? Caterpillar, vinaka vakalevu, ya sa tale ga na ka ratou kilai tani kina ratou na cava? Ratou na tuakada se na kawa nei Isimeli. E? Kevaka tou lako ena tiki ni Vola Tabu ko tou sa wilika oti, na Vakatekivu, vosoti au kerekere, tou sa tiko na Vakatekivu qori. Kena wase 16. Kena wase 16, kena tikina e vica? Kena tikina e 12. Keitou sa wilika tu mai kina, ni kaya vaqo, and he will be a cava? Wild man. Cava ka na kena vakaviti? O koya e dua na tamata cava? Dua na tamata kila. E, qai tukuna vaqo, his hand will be against every man. E? Kena ibalebale, o koya ena cava koya? Cava ka na karua ni yatuvosa qori na kena vakaviti? Okay, o koya na vakasagai ira kece ga na tamata, ena ka na kena vakaviti? O koya na veivakacacani ira kece ga na cava? Ira kece ga na tamata. Cava tale ga e yaco vei ira na veitamata kece ga? And every man's hand against him. Kena ibalebale, na tamata kece ga era na cava? Era na via vakacacani koya. E? Tou rawa ni vakadinadinataka tiko mada ga ena matanitu o cei? Matanitu o Viti. Dua na ka na taukei nikua sa cava tu? E dua na ka na taukei nikua sa cata tu na veiliutaki nikua. E? Tou sa raica tiko mai ya, ena vica na tikina tou sa wilika sobu tiko nikua, ni o koya na via kania o koya na cava kece ga? O koya na via kania o koya na co drokadroka kece ga. Tou sa raica na cava na ibalebale ni co drokadroka? Na economy, na iyau. Ya na ka na vinakata o koya me na cava? Ya na ka na vinakata o koya me na kania. Me na vakarusa vakadua. E? Ka tou sa raica tiko mai kina qo na nona role o Islam in Bible prophecy. Sega wale ga ni koya, koya na vakaduavatataki ira na cava? Koya na vakaduavatataki ira na tui. Na gauna sara na duavata kina na tui, tou sa raica na bosebose ka sa yaco tiko qo na United Nations. Ko vakavuna se ko ratou trigger-taka vakalevu sara ga o ratou na cava? The Islamic Nations. E? Ia na ka sa na duavata sa yaco tiko vei ira na veitui kece kei vuravura. E? Okay. Tou lako mada vakatotolo na vola ni Isikeli. Au via biuta rawa mai kea, au via vakadavoca rawa mai kea dua na vakasama. Ena vola ni Isikeli. Isikeli kei na wase 37. Au vakabauta, Isikeli 37. Au vinakata meu taroga vei kedatou, e vica na parofisai e tiko na vola ni Isikeli? Kei na wase 37. Vica na parofisai bibi e tiko na Isikeli kei na wase 37? Vica, Kalia? Kena imatai? Dou kila, lade tikina mada ga. Tikina e 7 kei na tikina e cava? Kei na tikina e 8. E? Tikina e 7 kei na tikina e 8. E na imatai ni cava ya? E na imatai ni prophecy, tiko na Isikeli kei na 37. Kena ikarua? 9 me yacova na tikina e 11. Vinaka vakalevu. Na ikatolu? 12 me yacova na tikina e vica? 14. Vinaka vakalevu. Dua tale kena ikava? Tikina e 15. E? Tou raica mada, qo na kena semai na cava? Kena sega ni semai na sui, semai na kau. Cava kaya na tikina e 15 kei na tikina e 16? Wilika mada mai kena vakaviti. Tikina e 15 kei na tikina e 16. Ke sa laurai, rua, tolu. Io. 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 Na nodra ko Juta, na nodra tale ga na Isireli, era nona itokani, na qai taura e dua tale na ipisopo, ka vola kina a nei Josefa, na nodra ipisopo ko Isireli, kei ira kece ga na mataqali Isireli, era nona itokani. Vinaka vakalevu. Cava qo e cakava vei rau na kau ya, ni o sa vola oti kina? Tikina e 17. Ia mo veiduiduitaka me ititoko e dua bau ga, ena yaco kina me dua vata ga ena vinaka. Vinaka vakalevu. E rua na kau. Dua na kau ni cei? Ifireimi. E vica ya? E vica na mataqali e tiko na wasewase se na category nei Isireli? E vica na mataqali tiko kina? 10, vinaka vakalevu. E? Dua tale na kau. E? E vica na mataqali tiko kina? Rua. Juta kei cei? Juta kei Penijamini. E? Sa qai kaya vaqo na Kalou ena tikina e 7, tou raica tiko mai qo na ituvatuva ni ka e yaco tiko. 7 ki na 8. Cava na parofisai lako mai na 7 ki na 8? Qo tou sa veitalanoa mada, qo tou sa vulica vakawasoma. 7 ki na 8, cava e yaco? Dua na veikuritaki, dua na cava? Dua na noise. E, se kosakosa e yaco, cava e yaco kina? Dua na vei, ra sotasota mai na sui, sa yaco tu kina dua na cava? Dua na veibuli, dua na veibuli. E, o cei e buli ena sui? O Ivi e buli na sui. E? Keitou kila mai na ivakatekivu, o cei e buli na sui? O Ivi e buli na sui. Kena ibalebale qo na italanoa kei cei qo tiko na Isikeli 37? Na italanoa kei Ivi. E, o koya e buli ena cava? Sui. Sa davo tu qo e dua na cava? Sa davo tu qo e dua na sui. Dua na tamata. Tikina e 7 ga kei na tikina e 8. Dua na icegu tu kina? Sega ni dua na icegu tu kina. Tikina e 9 me yacova na tikina e 11. Ko qo ko dau vakatokai tale tiko ga na nine cava? 9/11. E, tikina e 9 me yacova na tikina e 11. Cava sa qai soli kina? Sa qai soli kina na icegu, sa qai duri o cei? Au rawa ni kaya, sega ni se duri, au rawa ni sa cava koya? Au drau ni takoto mada ga na yaloka ni mata. Sa rai. E? Sa rai. Baleta ni sa qai soli vei koya na cava? Sa qai soli vei koya na cegu. Qo se davo tu, qo se raica tu na yaloka ni mata qo. E? Soli vei koya na icegu, 9/11, ya ko na wilika na tikina e 9 me yacova na tikina e 11, sa rai. 12 ki na tikina e 14, sa cava? Au na kauti kemudou tani mai na nomudou cava? Ena nomudou ibulubulu. Ke baleta cava sa yaco vei na yalewa qo o Ivi? Sa duri o Ivi. E? Sa duri o Ivi. Qo na ituvatuva ni ka e yaco tiko ena tolu na parofisai qo. E? Na italanoa kei Ivi, vaka vata ga ko yaco mai na ivakateki. Io, na ka vata ga na nona buli o Ivi mai na ivakatekivu. Qo na itolu na iwasewase. Na ikava, ko tou veitalanoa tiko kina qo, qo na kena sema na cava? Qo na tikina e 15 lako yani. E? Tikina e 15 lako yani, qo na kena sema na cava? Sema na kau. Sa lai veitalanoa qo na kena sema e 10 na cava? Na kau. Dua na kau e 10, tou sa raica tiko qo, dua na kau e vica? Dua na kau e rua. E? Ke bale, tou sa na cakava qo, baleta ni kaukauwa toka na kau, ena kaukauwa me rau sema, kevaka rau veicavai toka rau. Rau veisivi toka vaqo, se veivei. E? Ena kaukauwa toka na isema ni kau. E, ni rau veisivi mai na nodrau cava? Mai na nodrau coba. E? Ke bale, qo the joining of the sticks. Rua, 10. Qo rau sa mai cava tale rau? Rau sa mai semai. Ke bale, kevaka rau sa mai semai, dua na gauna rau a sa cava rau? Rau a tawase. E? Na gauna cava rau a tawase kina? Ifireimi, se o Isireli, da rawa ni vakatoka Juta. Na gauna cava rau mai tawase kina? Nona veiliutaki o cei? Okei. Oti ga nona veiliutaki o Solomoni, sa veiliutaki na luve i Solomoni. O cei na luve i Solomoni? Repoame vata kei Jeropoame. Jeropoame e liutaka e 10 na mataqali, Repoame e liutaka e vica? E rua. E? Oti ga na nona tui o cei? Oti ga na nona tui o Solomoni. O cei na matanitu kei Isireli? Saula, o cei tale? Tevita, o cei tale? Solomoni. Oti ni tui o Solomoni se dua vata tiko kina. Oti ga sa lade. Vei? Jeroboam. Vosoti au. Vata kei Rehoboam. Sa biuta mada ga cake, baleta ni north i cake. Ko qo north i cake. Tui ni north o cei? Jeroboam. Jeroboam vata kei Rehoboam. E? Qo na vanua rau sa mai kavidarua kina. 10, rua. E? Nodrau kavidarua na gauna sara ya, ni oti na cava? Resurrection, rau ti vamalua. Ni oti na resurrection, ya sa oti na 9/11, ya sa oti na cava? Formation, kei na reform. E? A oti na icegu, baleta qo na gauna ni soli kina na icegu, breath, sa rai na tamata, sa bula, qo sa tu cake na tamata, resurrection. E? Ni oti ya, cava sa mai vakayacori? Sa mai sema tale na cava? Sa mai sema na kau. E? Ke bale, mai na gauna sara ya, rau sa tawase kina na kau, na sema ni kau, ena mai yaco na gauna cava? Dua na gauna sara ga qo, vinaka vakalevu. Tou se sega ni exact-taka na gauna. E? Se bera ni se exact-taki yani qo na gauna. Ia, au vakavinavinaka vakalevu na so ni taro ya. Dua na gauna sara ga, dua na gauna qo. Dua na gauna qo sa na mai semai tale kina na cava? Semai tale kina na kau. E? Okei. Qo e dua na talanoa vakacaca sara ni kena mai semai tale na kau. Tou lako ga na vola ni Vakatekivu. Qo, sa na tou vakarau exact-taka kina me vaka na so ni taro lako mai ya, tou sa na vakarau biuta kina na gauna sa na mai cava tale kina na kau? Sa na mai sema tale kina na kau. Tou sa tu rawa. Na talanoa tou sa na vakarau vulica oqo, na italanoa ni gauna, na gauna cava ena history ni nodratou na 144,000 sa na mai semai tale kina na kau. E? Vakabauta tou sa taura ya, e? Sa tadra na tui o cei? Sa tadra na Fero. Na Fero mai Ijipita. Tou wilika mada na wase 41 na tikina e 32. Wase 41 na tikina e 32. E? Kerea mo dou na wilika mada na kena vakaviti. Wase vica? 41 na tikina e 32. Se bera ni tou toso, sa matata vei kedatou na ka sa vakamacala tiko rawa ya? Se dua se lomatarotaro kina? Se dua via taroga dua na vanua e calata vakalailai, vinakati me vakamatatataki tale. Au raica ni sega ni dua vinakata me vakadodonutaki dua na ka. Au sa vakabauta ni dou sa matata vei kemudou na ka kece tou sa raica tiko mai ya. Vinaka vakalevu. 41:32. Ke sa lolo yani kena vakaviti, kerea me na wiliki mai. Rua, tolu. Ia ni sa vakarua vei Fero na taga, sa ka ni vakasauqetaka na Kalou, ia sa sega ni dede ena kena vakayacora na Kalou. Vinaka vakalevu. E? Ia ni sa vakaraitaki vei cei na tadra? Sa cava e caka, sa cava e soli vei koya, sa soli vei koya vakavica? Vakarua. Cava kena itoma? It is because the thing is established by God. E? Ni sa vakaruataki, qo sa cavataki qo? Sa establish taki, sa vakadeitaki. E? And God will shortly bring it to pass. E, ke bale sa na vakarau yaco tale ga na kena vakavotukana. Taro. Tadra cava ni Fero qo, ko sa establish taki vakarua vua, ke bale sa tukuna vei iko vata kei au nikua, ni qo sa ka dina. Na tadra cava ya? Vinaka vakalevu. E? Vakarua na nona tadra, dina? Na cava na imatai ni tadra? Na sola sila. Na cava na karua ni nona tadra? Bulumakau. Dou vakamacalataka mada mai vei au na tadra. Dua vata ga na kena ibalebale, vinaka vakalevu. Io. Vinaka vakalevu, qai cava yaco? Na vitu na ka lila, qai kania na vitu na ka levu. Vakatale ga kina na sola cava? Vakatale ga kina na sola sila. Cava na ibalebale ni tadra, Tinai Pisai? Dausiga. Dausiga. Vitu na yabaki ni sautu, vitu na yabaki ni dausiga. Vitu na yabaki ni sautu, e vitu na yabaki ni cava? Dausiga. E? Okay. Sa oti e vitu na yabaki ni sautu, koya sa soli kina vei cei? Sa soli kina vei Josefa. Sa soli kina na vakaro, na Fero vei Josefa me cava? Me veiliutaki ena matanitu. Okay, me cakava koya? Me vakarautaki cei? Vakarautaki Ijipita ena gauna ni cava? Ena gauna ni dausiga. E? Me vakarautaki Ijipita ena gauna ni dausiga. Okay, au taro, ni tou se bera ni wilika na tiki ni Vola Tabu. O cei ena kauta mai na dausiga? UN. UN, sa vica sara na so ni taro sa tiko qo. UN, na Kalou, East Wind. Tou vakasamataka tiko na nodatou vuli ena siga nikua. O cei ena kauta mai na dausiga? O cei ena kania na ka drokadroka kece ga? East Wind. East Wind. Kena ibalebale na dodonu me na kaya vei kedatou na Vola Tabu ni o ratou na matanitu qo, se na mataqali qo, o ratou na kauta mai na, o ratou na cava? O ratou na kauta mai na dausiga. Donu. Dodonu me sa dabe rawa tiko na nodatou vakasama. E? Okay. Tou wilika mada na tikina e 27. Tikina e 27. Tou sa na wilika ga e dua na tikina baleta na ena vuku ni gauna. Tikina e 27. Rua kei na vakaviti, rua, tolu. Ia na bulumakau e vitu sa sukotu, sa yago ca, sa muri ira cake mai, sa yabaki e vitu, kei na sola e vitu sa lala e kana mate ena cagi mai na yatu i cake, ena yabaki dausiga e vitu. Vinaka vakalevu. Ke bale na cava e vakavuna me na vitu na yabaki ni dausiga? Na cagi mai vei? Na cagi mai na natu i cake. E? Ke bale tou raica tiko na italanoa oqo, na cagi mai na natu i cake, koya e vakavuna na cava? Ko na vitu na yabaki ni dau, na vitu na yabaki ni dausiga. Vakabauta ni tou sa rawa ni sema sara ga na veika kece tou sa vulica tiko mai na mataka nikua. Sa donu ya, e? Sa sega ni yaga tale me tou tokaruataka tale na veika tou vulica tiko mai. E? Ke bale na nona cakacaka tiko na matanitu oqo me na cava? Me na kauta mai na cava? Dausiga. Ena dua na cava? Ena dua na matanitu. E? Okei. Tou lade sara na wase 47. Kila e levu na vanua a dodonu me yavutaki mai kina na study qo, io au sa sagai tiko qo me pick-taki ga me vica ka lalai me rawa ni understand-taki, e? Tou lade sara na wase 47. Ni vakatekivu tiko ga ena wase 47. Okei, na wase 47, a dausiga tale ga o Kenani? Au talo mada na context ni talanoa. E a dausiga tale ga o Kenani? Okei, vinaka vakalevu. A dausiga tale ga o Kenani, tou kila na kena talanoa, ni ratou a talai na veitacini, mo ratou lako vei? Mo ratou lako Ijipita, mo ratou lai voli, mo ratou ivolivoli. E? Io, kedatou kila na lako vakadua, lesu mai, kau o Penijamini, ratou lesu tale mai, dua sa cava tu yani? Dua sa vesu tu yani. E, kevaka dua rawa ni vakadodonutaki au tale ga mai vei na talanoa, kevaka au cala, lesu tale mai ratou, mai kau tale yani o cei? Penijamini, ratou lesu tale, biu mai na nona taga o Penijamini na cava? E dua na bilo, tou kila na kena italanoa. Bole e dua vei iratou me tu tale tu yani vaka? O cei bolea? O cei? Okei, sa levu sara ga na yaca ko mai qo. Dodonu me sa dua ga na yaca me tou tukuna mai. Rupeni, rawa ni tu vakaoti kece na yaca. O cei? Juta. Baleta ko na bole tiko ga kina na laione ni yavusa o Juta ena vukumu kei na vukuqu. E? Koya vakatakarakarataka tale tiko na talanoa ya. O Juta sa qai cava tu o Juta? Sa qai bole tu o Juta me biu yani, rau sa le vica rau tu mai Ijipita? Rau sa le rua, sa le vica tu mai Kenani? Ratou sa le 10 tu mai Kenani. Au vakabauta tou sa vakarau taura sara ga qo na kena sa mai tekivu sema na cava? Sema na kau. E? 10 tiko mai Kenani, rua tiko mai vei? Rua tiko mai Ijipita. E? Na gauna ni cava rau sa qai mai sema tale kina? Vinaka vakalevu. Na gauna ni dausiga, qo na gauna rau sa na mai cava tale kina rau? Rau sa na mai sema tale kina. E? Baleta kevaka tou biuta, tou na veibiuta wavoki na veiyaca kece qo, tou na raica na masi rua ga tiko mai Ijipita, e 10 tiko mai vei? 10 tiko mai Kenani. E? Ena gauna ga ni dausiga, na oti na ratou veivolitaki na 10 ya. Ena gauna ga ni dausiga, ratou sa qai mai cava tale kina ratou? Ratou sa qai mai sota tale kina, ratou sa mai sema tale kina. E? Ke bale sa rawa ni walia na italanoa ni Isikeli 37. Na ka tou wilika tiko mai 37, na italanoa nei Josefa. Qo na vanua era na iVola Tabu taucoko, era cava tu ga era? Era veisolisoli tu ga era. Era veitauri liga kece tu ga. E? Sega ni dua tale na vanua dodonu mo kauta mai kina so na example me rawa ni vakamacalataka e dua tale na tikina mai na Vola Tabu ga. E, vinakata mo bolei kedatou ena vuku ni vakasama, e? Tou raica qo, wase 47, qo na wase ni ratou sa mai cava ratou? Sema. Sema tale kina. Wase 47 na tikina e 1. E? Na ratou sa mai sema qo, sa vakacaca oti na cava? Sa tiko ena gauna ni cava? Vitu sautu se vitu na dausiga? Sa tiko qo na gauna ni vitu ni dausiga. E? Ke bale na vitu na dausiga, ko na period qo, ko mai yaco kina qo na cava? Ko mai yaco kina qo na sema, qo na cava qo? Qo na dausiga. Vakabauta sa muria tiko ya. E? Vinaka mani. Na gauna oqo, qo na gauna ni dausiga. Qo na gauna rau sa mai semai tale kina na rua vata kina cava? Vata kina 10. Na rua oqo, na kawa i cei? Juta. E? Na 10 qo, ko liutaka o Jeropoami, era qai lai qaravi kalou cava? Era qai lai qaravi kalou matakau. E? Kena ibalebale ena gauna ni famine qo, se dausiga, qo na gauna mai cava tale kina? Dua na tiki ni Vola Tabu a kautaka tiko mai o Sitina Esiteri. Na Roma na kena wase 8 tikina 19. Dou kila? E sa cava? A sa wawa vakadede ko vuravura me ra cava? Na valevu. Me ra vakarairaitaki. Baleta sa ra rogo, a oca vuravura na rogoca tiko na kena vunautaki tiko cei? Na kena vunautaki tiko Jisu, e se bera ni se laurai na nodra bula na vunautaki Jisu, na bula nei cei? Jisu. Bula nei Jisu. E ko kaya tiko na tikina Volatabu qo, e sa oca wawa vakadede o vuravura me ra vakacava? Rairaitaki. Rairaitaki, me sa laurai. O Juta, me sa vakatakilai cei? Na valevu. Na laione ni yavusa o Juta. E? Ena gauna ni famine se na gauna ni dausiga, ko cei vavuna? Ko vavuna na east wind. Qo, na gauna tale ga qo sa na dodonu me sa na vakarairaitaki tu kina na cava? Sa na vakarairaitaki tu kina na Gone Turaga o Jisu Karisito. E? Na gauna qo, o ratou na 10, o ratou sa qai lai cava o ratou? O ratou na qai tara na bele ni nomu cava? Bele ni nomu sulu, me ratou kaya na Kalou sa tiko vata kei cei? Keitou sa via muri iko ga, baleta keitou kila na Kalou sa tiko vata kei iko. Qo period muri qo. E? Mamutu sa understand tiko ga. E tou lako mada vakatotolo sara, me tou raica na gauna ni dausiga. E? Wase 47 sa tiko ya. Tou wilika mada mai na tikina 13. Kevaka o na kerea me na wilika ni kena vakaperitania, au na kerea me na wilika ni vakaperitania, au kerekere, kevaka sega. Kemudou na Volatabu vakaperitania, au kerea mo dou na vakamuria tiko na nomudou Volatabu, ni ratou wiliwili tiko mai vakadomoilevu na kena vakaviti. E? Tikina 13, vakaviti, rua, tolu. A sa sega na kakana ena vuravura vakaoya, ni sa ka levu sara na dausiga, a sa malumalumu na vanua ko Ijipita kei na vanua ko Kenani ena vuku ni dausiga. Vinaka vakalevu. E? Tukuni tiko mai ke na vanua ko cei? Kei na vanua ko cei? Kenani sa malumalumu sara ena vuku ni cava? Ena vuku ni dausiga. E? Sa vakacava tale ga na dausiga? Sa cava cake tiko ga mai? Ke sa ka levu, ke bale sa cava tiko ga mai na dausiga? Ka vaqo na kena vakaperitania, very sore. Ke bale sa qai levu cake tiko ga mai, ka kaukauwa cake tiko ga mai na dausiga. Tikina 14. Dua na ka vinakata meu vakamacalataka rawa ke. Kila so na characteristics ni Vola Tabu. O ira rawa ni vakatakarakarataka. Vakatakarakarataki koya na Kalou. Vaka qo. O Sairusi. Keitou kilai Sairusi. O Sairusi, o cei o Sairusi? Na tui mai vei? Na tui mai Metia kei Pesia. O cei o Sairusi e vakatakarakarataka? Vinaka vakalevu. Kevaka ko na wilika na wase 45, 46, 47 ni Aisea. O Sairusi e vakatakarakarataki koya tiko na Kalou. O koya cava cakava o koya? Koya sereki cei mai? Vinaka vakalevu Nasisi. O koya sereki ira mai na Isireli ko ra tu mai vei? Ko ra tu mai Papiloni. Tou tu rawa? Okay, so o koya cakava na veisereki. E? Dua na iceni e characterize-taka koya na itovo ni cei? Se na nona ituvatuva na Kalou. E? Io. Baleta tou na wilika na tiki ni Vola Tabu qo, de dua vei kedatou na qai misapply-taka na cava? Misapply-taka na vakanananu tou wasea vata tiko qo. E? Ni tou sa na wilika na tikina 13. Okay, kena vakaviti, rua, tolu. Ena tikina 14, rua, tolu. A sa tukuna vata ko Josefa na ilavo kece ga sa kune ena vanua ko Ijipita kei na vanua ko Kenani, na kena isau ni kila era volia. A sa kauta na ilavo ko Josefa ki na vale i Fero. Vinaka vakalevu. O Ijipita e vakatakarakarataki cei, tou sa raica tiko mai mataka nikua? Vuravura. Ijipita e vakatakarakarataki vuravura. Vinaka vakalevu na vakarorogo. E? Ijipita e vakatakarakarataki vuravura. E? O Josefa, o cei vakatakarakarataka o Josefa vei na italanoa tou sa veitalanoa tiko kina qo? O cei vata, vei na context ni vakanananu tou veitalanoa kina qo, o Josefa vakatakarakarataki cei? Juda. Isake. O koya kumuna kece koya na cava? O koya, ke bale koya vakatakarakarataki cei? Jose, Jose. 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 O via dua vata kei tamai noqu yaca Merika? Jose. Jose. O via dua vata kei koya Merika. Ia koya vakatakarakarataki ira na cava? Cei? Cei, cei, cei? Sega? A? Tasis. Treasurers. Era na bankers. Ko ra na cava? Era na maroroya kece na nona ilavo o cei? O cei na tui? O Fero, o vuravura, e? Ke bale o Josefa oqo, ena context ni veitalanoa oqo, dina ni o koya na nona tamata na Kalou. Ia na context tou veitalanoa kina oqo, o koya era na treasurers, era na bankers. Era oqo na cava? Era na maroroya kece, era na tara kece na ilavo. Nona treasurer o cei? Io, baleta o Fero vakatakarakarataka na cava? Sun? Sun god. E? O Fero vakatakarakarataka na sun god. O cei na nona siga tabu na siga Sade? Fero. Roma. Pope, e? Na nona siga tabu ko na siga Sade. Ke bale ke o Fero typify-taki cei tiko koya? Pope, vinaka vakalevu se papacy, e? Io, Josefa na nona cava? Doniyau. Nona doniyau. E? Sa cava cakava o Josefa? Sa collect-taka kece koya na cava? Na ilavo. Tikina e 14 ya. E, sa kauta kece koya na vale ni cei? Sa kauta kece koya na vale ni Fero. E? Okay. Wilika mada mai na tikina e 15. Rua, kena vakaviti, rua, tolu. Sa cava na ilavo? Sa oti. Tukuna vaqo na kena vavalagi, and when money failed in the land of Egypt. Ke bale sa cava na ilavo? Ka? Kasura. Sa oti na cava? Sa oti na ilavo. Sa oti na kena kaukauwa. E? And when the money failed in the land of Egypt, tomana kena vakaviti, rua, tolu. Kei na cava? Ke bale na mine, na ilavo e fail ruarua na vanua, na ilavo e fail e so tiko na vanua cava? Ijipita vata kei cei? O cei tiko Kenani? Ke eratou na tamata ni Kalou, e? Eratou tiko Kenani, e? Ke bale na fail ni ilavo oqo. Taucoko. E? Taucoko. Na vanua fail kina ilavo. Tomana. Era sa qai lako kece ga mai vei Josefa na kai Ijipita, ka ra kaya, mo ni solia vei keimami na kakana, a cava me keimami mate kina e matamuni, ni sa oti na ilavo. Na, ni sa qai oti na ilavo. E? Okay, tukuni vaqo, ni gauna sa oti kina na ilavo, era qai lako vei cei? Era qai lako vei Josefa. O cei qai lako vei Josefa? Era kai Ijipita. Dua na ka qori ni pick-taka rawa kea? Cava? Sa tukuna? Sa lako vua na Kalou? Sa lako vua na Kalou ni lako vei Fero? A oti na kaukauwa ni lavo, vinaka. Dua na point. Kemudou na wilika vinaka, dou na pick-taka mai kina. Dua na ka era sa rerevaka. Io. Koya na nodra sa sega ni vinakata na mate. Okay. E tu i ke ni tu i ke vaqo. Why should we die in thy presence? Vinaka vakalevu. Ke bale era sa rerevaka na cava? Era sa rerevaka na mate. Ke bale era vakanuinui kece tu vei na cava? Era vakanuinui kece tu vei na ilavo. Na, dua na point. All the Egyptian era lai kere madrai. Okay, tiko raica vei na italanoa oqo, e leqa na ilavo i vei? Vata kei vei? Kenani. Ia na lai kerekere, o cei sa lako? O ratou ga na Ijipita ratou lai kerekere. Ke bale o ratou na Kenani, o ratou tu i vei? Tu mai veikau, o ratou sa tei tu na cava? Okay, o ratou sa tei tu na kedratou. E? Qo na bibi ni cava qo? Qo na bibi ni vakavakarau. E nakita kece tu na Vola Tabu, na vosa ni Kalou, me so na ka me miss-taki, me rawa vei na gonevuli vinaka ni parofisai veiliutaki vua na Yalo Tabu, me rawa ni cava? Pick-taka rawa. E? Au kila na veivakanananu kece tu kea, e sa cava tu ga mo ira. Sa matata tu mai na kena vakamacalataki. Ia e dua ya, e levu na tamata e sega ni pick-taka rawa, e levu na tamata e sega ni dau catch rawa na vakasama ya. E? O Ijipita ga e cici lesu tale vei cei? Vei Josefa, me lai cava? Me lai kere madrai. Baleta o Ijipita o koya e vakararavi tiko vei na cava? O koya e vakararavi tiko vei na supermarket. E? Qai sa kasuruqa ni lavo, o koya sega tu ni cava o koya? O koya sega tu ni tedua na cava? O koya sega tu ni tedua na kena. Baleta o koya se tiko ga i vei? Tiko ga i taoni. E? Ke bale o iko vata kei au, kedaru meda cava mai? The famine was very sore. E? Ke bale sa bibi sara, sa kaukauwa sara na cava? Na dravuisiga, o cei trigger-taka? East wind. E? Nona dabe toka qo, o koya na vakarau trigger-taka koya na cava? Raica na italanoa kece qo, matai ni Korinica, Roma 15, matai ni Korinica kena wase 10. Era vosa vakalailai ga ena nodra gauna, e vosa vakabibi sara ga ena cava? Ena ivakataotioti ni cava? Vakataotioti ni gauna. E? Koya, ko ni tou duadua oqo, dodonu me tou vuli mai vakacava sara? Vakalevu sara, baleta na iVola Tabu taucoko e vosa tu ga vakabibi ena nomu gauna sara ga o iko. E? Okei. Makataka tiko ya. Baleta koya mo na pikitaka tiko, mo na takosova tiko na 47 qo mo rawa ni kila. O, kevaka o iko e dua se bera ni cava? O iko e dua se bera ni tea tiko na kemu. E? Baleta kila na cava? Ni kevaka tu na veiteitei ke. I tamai Pisai, kevaka tu na teitei tiko ke, o ratou na mai cavuta o ratou cei? Baleta ni sa yaco na sermon, sa yaco na viakana, na nomu teitei e loma ni tavoni sa na sega ni kemu duadua. E? Tou na tiko ga i ke sa na siro mai kea o ratou ya, siro mai o ratou ya, sa na cavu kece ga na cava? Cavu kece ga na kakana. E, tou vakavinavinaka vakalevu na tuvatuva ni Kalou, vei tamai Pisai, sa tea tiko qo na kena mai vei? Mai Soa. E, veisau tale vei kedatou tiko qo, sa tekivu tea tiko na cava? Na kena, na vanua sa tiko mai kina. Vei kedatou se bera, me vaka sa wasea tiko brother Pa. Na Kalou sa cava? Sa kila tiko na nanuma ni lomana ena vukumu. Amen. Kakua ni yalolailai, e? Kania na vosa ni Kalou vakataki iko, cakava na ka ena dela ni vakabauta ni na Kalou sa cava tiko ya? Na Kalou sa liutaki iko tiko. E? Me vaka na wasea sa, na vakanananu sa wasea tiko mai tamai Tukana. For why should we die in thy presence? For the money cava? For the money faileth. E? Ni sa mai kasura qo na cava? Ni sa mai kasura qo na ilavo. Lade sara mada ena tikina e 16. Kena vakaviti. Rua, tolu. A sa kaya ko Josefa, Dou solia na nomudou manumanu, ia kau na solia vei kemudou na kena isau ni nomudou manumanu, ke sa oti na ilavo. Qo na tamata sa ra na tekivu me solia na nodra cava? Nodra manumanu. Na vale na vakasama ya. Na nodra cava? Na nodra iyau. E? Solia na nomu iyau. E? Sa na tekivu me solia na tamata na nona iyau. Lade sara na tikina 17. A sa kauta mai vei Josefa na nodra manumanu, a sa solia vei ira na kakana ko Josefa me vua ni ose, kei na qele ni sipi, kei na qele ni bulumakau, kei na asa. A sa vakani ira ena kakana ena yabaki ko ya, e kena ivoli ni nodra manumanu kece ga. Nanuma tiko e vica na yabaki ya? Vitu. Sega, qo qori ena yabaki ko ya, ke bale refer tiko na vica na yabaki ya? Dua na yabaki. E? Ka, dua na ka sa qai tekivu me tatadolodolo tiko mai qo, sa qai a rauta me kaya vaqo na Kalou. E vica na vanua o wili kina tiki ni Vola Tabu qo, tu vaqo, dua mada ga qo, dua nanuma tu ga, sega ni dua guilecava vakadua. Tu vaqo, man shall cava? Man shall not live by bread alone, but by cava? But every word. Na veitiki ni cava? E cava koya? E bibi tiko, ni o wili Vola Tabu, ni o study tiko, nanuma tiko na veitiki ni vosa e bibi. E? Na veitiki ni vosa kece qori e tiko na nodra weight. E, se era carry weight tiko vei na dua na cava? Dua na tikina. E, ke bale nanuma tiko na veivosa kece e cava? Na veivosa kece e bibi. E? E a dua na rule taga nei William Miller ya. E? E tiko na 14 rules, e? Dodonu me tou understand taka vinaka tiko na 14 rules. E tukuna vaqo o koya. Ke bale na yabaki ya, era solia kece na nodra manumanu era in exchange of cava? Food, madrai. E? Tikina e 18. Rua, tolu. Ia ni sa oti na yabaki ko ya, e sa lako mai vei koya na kena ikarua ni yabaki, a sa kaya vua, Keimami na sega ni vunia vua na neimami turaga, ni sa oti na neimami lavo. A sa nona na neimami turaga na neimami qele ni manumanu, sa sega na ka sa vo e mata ni neimami turaga, a yavu i keimami ga kei na neimami vanua. Cava ga qo sa vo? Na yago i keimami ga kei na neimami cava? Kei na neimami vanua. Dua na ka tou mareqeta vakalevu kina tou na ka cava qo? Kei na tou na iTaukei. Na noda cava? Na noda vanua. Ra mai colo ki ra. Ni biu tu na qele vaqo. Me tubu tu vaqo. Set. E? Ni o lako ga ni iko mo lewe rece se mo vadavoca dua na kau. Qori ni vinaka sara i kea. E? Ya na kena bibi vei keda na noda cava? Na noda vanua. Ia dua na ka sa vo tu qo, na kequ qele vata kei cei? Vata kei au. Dua na ka keirau veitalanoataka tiko kei tamai Pisai na, keitou veitalanoataka tiko kei tamai Pisai na siga levu nikua. Dua na itukutuku sa wasea mai o koya vei keitou. E? Ia kevaka o wilika tiko mai o Taveimesei na tikina tou wilika tiko qo, au kila ni sega ni wilika tiko o koya. Sa na dodonu me sa na tekivu me vakadeitaka tiko mai vei koya na ka a wasea vei keitou na yakavi nikua. E? Io, biuta mada ga vakatikitiki ya. Tikina e vica ya? Tikina e 18. E? We will not hide it from my lord, how that our money is spent. My lord also hath our herds of cattle. There is not aught left in the sight of my lord, but our bodies and our lands. E? Tikina 19, kena vakaviti, rua, tolu. Me keimami mate vakacava na matamuni, ko keimami, kei na neimami vanua? Mo ni voli keimami kei na neimami vanua ena kakana. Keimami na qai nona tamata ko Seme, ena nona tale ga na neimami vanua. Ia mo ni solia na kila me keimami kea, me keimami bula, me kakua ni mate, ka me kakua ni lala na vanua. Vinaka vakalevu. E? Kena ibalebale, na veika kece qo sa na volitaki, na veika kece qo sa na soli kece vei cei? Sa na soli kece vei Fero. E, nanuma tiko o Fero e vakatakarakarataka e dua ena ivakataotioti ni gauna oqo. Na ka kece qo sa na soli vei cei? Sa na soli kece vei koya me nona. Na qele, na cava tale? Na tamata. Na tamata. Keitou sa kila ni sa soli ga vua na tamata, sa vakarau sara ga na cava ya? Sega? A vakarau sara ga na cuva ya. E, nona sa na vakaukauwataka mai o koya na lawa ni siga cava? Sa na biuta sara mai kea o koya na lawa ni siga Sade. Kei sa dua tale na veitalanoa ya, ya dua tale na vuli vakataki koya. E? Ia na ka bibi qo, sa vakarau soli na tamata, sa vakarau soli na cava? Sa vakarau soli na qele, sa vakarau soli tale na tamata. E? E ya na kaukauwa ni cava? Ni ka a tekivuna taumada se a trigger-taka taumada na cagi mai vei? Na cagi mai na natu i cake. E? Kotou sa raica tiko mai na ka sa bokoci oti, na ka sa bokoci kotou raica tiko mai kea kena ituvatuva. E, tikina e 20. A sa volia ko Josefa na kaukauwa ni kai Ijipita nei Fero, ni sa volitaka na kai Ijipita na tamata yadua na nona were. Ni sa ka levu tiko vei ira na dausiga, ka sa qai nei Fero na vanua. Vinaka vakalevu. E? Okay. Lade sara mada na tikina e 23. A sa kaya vei ira na tamata ko Josefa, raica, au sa voli kemudou edaidai ki na nomudou vanua me nei Fero. Raica, au na solia vei kemudou na kila ni tei dou na tea kina na vanua. Vinaka vakalevu. Nomuni dui gauna tou qai dui study-taka tale na vo ni tikina qo, me tou raica mai na veika titobu vinakata me tou kila, se tou vinakata na Kalou vei kedatou me tou na kila, e? Okay, au lade na tikina e 22. Lade na tikina e 22. Rua, tolu. Nodra vanua ga na bete, sa sega ni volia ko koya, ni sa vosa ko Fero e dua na kedra ivotavota na bete. A ra sa kania tiko na ivotavota, ka vosa vei ira ko Fero, o koya era sa sega ni volitaka kina na nodra vanua. Dua ga na kumukumu tamata e bula na nodra vanua, era na cava? Era ga na bete. E? Kevaka kedatou a cakava dua na application vei kedatou nikua, o iko na cava o iko? Kemudou na matabete vakaturaga. E? Qo ira ga ko ra cava? Nanuma tiko, sega ni tou matabete vakaturaga tu ga vakalialia. E? Na matabete vakaturaga ko era cava? Kei na bete ga ko e cakacaka i vei? Na bete duadua ga e cakacaka na vale tabu, se vei? E? Ke bale, kedatou kila tiko ni na Kalou e vaqara tiko e dua na kumukumu tamata me ra na lai cakacaka na vale tabu mai vei? Mai lomalagi. O ratou na cava ya? Vinaka vakalevu, o ratou na dua na drau cava? 144,000. E? O ratou ga na 144,000, o ratou na lai cakacaka na vale tabu i lomalagi. Kevaka tou kila na kena italanoa, e dua na nona vision se dua na nona raivotu na vada. Qai vinakata o koya sa vakasarasara tiko mai loma, nona guiding angel sa vakasarasara tiko koya tiko. A yaco mai vei na vale tabu, sa vinakata sara o koya me sa cava i loma? Me sa curu. Qai rogo mai muri na domo i cei? The lovely voice of Jesus, qai vosa mai muri. Au ba wa wa wa. O ratou ga na 144,000 o ratou curu i keri. E? Kevaka o iko na talairawarawa, kevaka o iko na cakava na lomaqu, o iko na qai cava? Au na qai vakatara mo na lai sarasara, mo na lako vata kei iratou na 144,000 i loma qori. Ya na ka kai vei na vada. E? Io. Na vada sa mate koya na 19, 15. O ratou na 144,000 ratou sa bula tiko nikua. E? O ratou na 144,000, ena dodonu me ratou na cava ratou? Ena dodonu me ratou na cava? Cava kedatou se qai wilika tiko, o cei maroroi na qele? Na bete, ena dodonu me ratou na cava na 144,000? Dodonu me ratou na bete. Ena dodonu me ratou na bete. E? O O ratou na 144,000. Baleta o ratou, o ratou na lai cakacaka i vei? Vale tabu. Ya ko kaya kina na mada, strive to be cava? Strive with all God-given power to be part of the 144,000. E? Ia nikua, keitou na lotu Kavitu sa dau vakamacalataka tu, kevaka ko sa miss-taka ga na 144,000, tawa vei iratou na cava? Tawa yani vei iratou na great multitude. E? Sega, sega ni dodonu ya. Lotu ni Kavitu, baleta koya virgins, pure faith, koya maroroya tiko na dina, koya solia mai na Kalou mai na logitabu sara, o koya dodonu me dua na drau cava? Dodonu me 144,000. E? Kena ibalebale na 144,000, ko ratou bete, tou sa understand-taka keitou na nodratou laini na cava? Na nodratou laini na bete. Keitou sa tiko sara ga qo ena dela ni nodratou laini na cava? Bete. Bete. Kena ibalebale na opportunity mo iko dua vei iratou na cava? Bete. Dua vei iratou na bete, sa tu sara tu ga qo i vei? Sa tu sara tu ga qo ena nomu vatulewa. E, tukuna vaqo, o ratou cava o ratou? Levu na characteristics e kilai baleti iratou na 144,000. Oti qo tou na raica yani e dua. E? Oti qo tou na raica yani e dua. Io, tou understand-taka i ke, but ni o ratou na bete e maroroi na kedratou cava? E maroroi na kedratou qele. E? Okay. Au vinakata meu wilika tale vakadua na tikina Volatabu ya. Only the land of the priests bought he not, for the priests had a portion assigned them of Pharaoh, and did eat their portion which Pharaoh gave them, wherefore they sold not their lands. Kena ibalebale, na vanua iko lai tara, na vanua iko lai tara kina na nomu vale, ni o sa lako ena vanua iko vinakata, na vanua na veivakarautaki kina vei iko na Kalou, na nomu qele duadua ga ena sega ni tara o cei? Na nomu qele duadua ga ena sega ni tara o Fero. E? Kila ya dua na ka dau bulai sara tu ga kina o au. Baleta na qele au lai tu kina, a vinakati sara ga vakawasoma, vakalevu me cava? Me kau tani mai vei au. E? Me cava noqu vale, me kau tani mai vei au. Gaunisala kece vasaga na tevoro me kau tani kina, sega vakadua ni rawata. Au dau claim-taka tu kina o au na tiki ni Vola Tabu qo. Tukuna vaqo, na nona qele na bete, ena sega vakadua ni cava? Ena sega vakadua ni tara o Fero. Ia kevaka iko dua, iko toso ena vakabauta, na Kalou ena veivakarautaki vei iko. E? Okay. Kena ibalebale tou sa mai kila qo na vanua mai sema kina na kau. E, na sema ni kau e mai semai tiko na gauna sa cava kina na dausiga? Ena gauna sa kaukauwa kina na dausiga. E? Na gauna tou sa raica sa mai kaukauwa kina na dausiga qo, sa varau kasura tale ga na ka vakaicava? Ka vakailavo. E? Kena ibalebale, tou raica tiko qo, na vanua mai sema tiko kina na talanoa tiko na Isikeli kei na wase 37. E a na gauna sa cava? Sa kaukauwa kina na dausiga, ko vakavuna o cei? Ko na cagi mai vei? Mai na tu i cake. E? Vata kei na vakarau bibi kei na vakavakarau e dodonu me cakava tiko o iko vata kei cei? O iko vata kei au, e ni daru vakarautaki keda kei daru ena kena sa na cava? Kaukauwa cake ga mai na dau, ni kena sa kaukauwa cake mai na dausiga. Vakacava nikua? Tou sa vakila tiko ni sa tiko dua na dausiga i vuravura? E? Nikua da sa tiko mai, da vakila tiko mai na kena tiko na cava? Na kena sa yaco tiko na dausiga i vuravura. Se vakaevei? Sa tubu cake tiko mai na so ni cava? Na veika kece ga sa so ni bula e sa tubu cake tiko mai. E? Qo na itekitekivu tiko, tou vakabauta tu se tiko qo ena itekitekivu ni kena cava? Kena sa tekivu na vitu na yabaki ni dausiga. E yaco dua na gauna sa na lai cava sara mai? Sa na lai kaukauwa sara mai. E dua na ka na levu ni veilasutaki sa caka tu qo vei keda, se vei? Da ciciva tu qo na voucher, na veimataqali ka, tamata sa cici, sa dua na tamani urban drift levu sa yaco tiko qo. Tamata sa cici vei? Tamata sa cici tiko i taoni. E? Tamata sa cici tiko mai na koro sa tiko ga vakalevu na yaqona. Baleta na vuaka tale ga sa vakatara na Kalou me sa cava? Me tou sa kana mai loma ni veikau. E? Na ka ga sa yaco tamata sa urban drift. Ei, kemudou sa na tamata lialia sara ga, e? Na gauna sara ga sa qai solia kina vakalevu na veika na matanitu qo, dou sa qai cava? Dou sa qai veitoso sara loma ni cava? Loma ni veikau. Ya na vosa tale ga da sa dau rogoca tu. Na lotu ni Kavitu lesu vakarua mai nikua, dodonu me sa cavacava tiko koya. Dodonu me sa toso tiko koya na loma ni cava? Me lai vakarautaki, me lai vakarautaki koya. E? E tukuni vaqo na iVola Tabu sa mata tu ga ni na dua ga na cava? Ni na dua ga na kumukumu lailai. E? Ena vuku ni vakasama ya, tou sa na cegu mada kina dua na tou break lailai, 2 ki na 3 na miniti. Dua tale mada kina na noda tou masu, e? Vinaka vakalevu na neitou Kalou na nomuni vosa. Vinaka vakalevu Turaga ni oni sa tuvana tu mai dua na ituvatuva ena yaco matai keimami, ena yaco na gauna mai liu, ena nomuni vosa. Turaga, keitou vakavinavinaka tale ga vakalevu na Yalomuni na Yalo Tabu, koya e vakatakila vei keitou Turaga na veika vuni oqo. Me keitou rawa ni raica rawa kina na neitou Kalou na nomuni sa tauyavutaka Turaga e dua na matanitu ko na sega vakadua ni qai vakarusai rawa tale. Keitou vinakata me keitou lewena Turaga. Keitou vinakata me ra lewena na neitou matavuvale kece ga. Keitou veimasulaki, keitou masulaki ira tale tiko ga ena Siga Tabu nikua. Solia vei kemuni na yalo malumalumu ni talairawarawa vakaoti vei kemuni. Solia vei kemuni na yalo Turaga me keimami cakava tiko ga na lomamuni. Kevaka sega, ni na tauca vei keimami na vosa oya. Ni keimami sa na kaya yani, Turaga, Turaga, keimami a vulica tale tiko ga na parofisai. Ni Kalou, ni qai kaya mai, ni lako tani dakuqu, kemuni sa dau kitaka na ivalavala ca. E Turaga, keimami masu, keimami vakatakekere vei kemuni ena nomuni Siga Tabu nikua. Ni tuberi keimami, ni liutaki keimami, me rawa vei keimami, keimami cakava tiko na lomamuni. Baleta oqo na nanuma ni lomamuni ena vuku i keimami, keimami yacova dua na itinitini vinaka. Vinaka vakalevu neimami Kalou. Vinaka vakalevu nomuni dau nanumi keimami. Vinaka vakalevu Turaga na veigaunisala kece Turaga ni veivakarautaki kina vei keimami. Tiko vata kei keimami Turaga na vo ni Siga Tabu oqo. Jisu na isoro kei vakabula. Emeni.